Хъӕдимӕ бакус ӕмӕ дзы диссӕгтӕ сараза, ахӕм ныхӕстӕ ис зӕгъӕн Алагиры районы Буроны цӕрӕджы тыххӕй. Илаты Марат уарзы ацы ӕрмдӕсныйад, фӕнды йӕ адӕмӕн йӕ зонындзинӕдтӕ амонын. Ацы аз иу форумы фӕуӕлахиз йӕ социалон проектимӕ. Фидӕнмӕ йӕм цы нысӕнттӕ ис, уыдоны тыххӕй радзырдта нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕйӕн. Хъӕдимӕ кусын Илаты Марат бирӕ уарзы. Ӕртӕ азӕй фылдӕр аразы диссаджы дзаумӕттӕ. Кӕм рухсгӕнӕнтӕ, кӕм сӕрдыгон бадӕн бынӕттӕ, кӕм та ӕндӕр исты ахӕмтӕ. Ацы куыст ӕм ӕппындӕр зын нӕ кӕсы. Райсомӕй раджы сысты ӕмӕ ӕрмӕг агурыныл балӕууы. Афтӕмӕй дзы цавӕрдӕр нывӕфтыд рауайын кӕны. Фыццаг кодтон хъӕдӕй ремонттӕ хӕдзары, евровагонкӕ, блокхауз, улӕфӕн бынӕттӕ арӕзтон, навестӕ. Мӕ васти афтӕ ссардтон бӕлас хъӕды кусок. Мӕ алыхуызон йедтӕ, нӕзы къалиутӕ, сискӕтӕ, сӕм бафтуӕнттӕ кодтон. Йӕ сӕйрагдӕр хотых йӕ хъуыдыты. Адӕмӕн сӕ фенын кӕны йӕ къухты фӕрцы, стӕй алыгъуызон кусӕнгӕрзты руаджы. Равдыста сӕ не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕн дӕр. Ирма, перойӕ зӕгъгӕ цы фӕаразыс? Перойӕн ис размер. Алы перойӕн дӕр ис йӕхи размер, мӕнӕ сыл фыст ис, 11, 13. Ӕмӕ уже мӕн ахӕм заготовкӕ конд куы вӕййы, уӕд къалиуӕн сбарын фӕхъӕуы йӕ астӕу, цас у уый. Ӕмӕ йын уже ссарын фӕхъӕуы, кӕцыйӕ йын дзы ис скӕнӕн бынат. Ӕз уже равзар ӕмӕ йын бынат скодтай ӕмӕ йӕ уже банхӕстай бынаты. Ӕрӕджы Марат йӕ арӕхстдзинад рахаста Цӕгат Кавказы ахуырадон форум Машукмӕ. Эксперты зӕрдӕмӕ йӕ проект фӕцыди. Фӕнды йӕ ныр йӕ зонындзинӕдтӕ фӕсивӕдӕн уарын. Социалон проект уыдзӕнис, ахуыр сӕ кӕндзынӕн лӕвар, оборудовани мӕнӕ цы мбӕлы, уый иууылдӕр мын не сфаг ис грант, цы мӕ хъуыди, уый, фӕлӕ уал мын Хуыцауӕн табу ацы оборудовани уал къух кӕй бафтдзӕни, уый, ӕмӕ уал уыдонимӕ уже уыдзӕн ӕнцондӕр архайын. Йе стырдӕр бӕллиц сӕрмагонд ӕрмадз байгом кӕнын. Ныридӕгӕн ӕй зоны, куыд ӕй рацараздзӕн, уый. Фӕсивӕды дзы ахуыр кӕндзӕн лӕвар. Йӕ пайда дывӕр у. Сывӕллӕттӕ уынгты нӕ баззайдзысты, стӕй ма истӕуылты дӕр сахуыр уыдзысты. Хурхмӕ куыд бацӕуын хъӕуы, куыд архайын хъӕуы йемӕ, афтӕ уыцы урочытӕ уал сын дӕтдзынӕн. Техника безопасности, ома даргъдыс дзаумаимӕ дзы нӕй архайӕн, уыдӕттӕ сын амондзынӕн. Дарддӕр та уже сындӕггай мын ис программӕ, ӕмӕ йӕ ӕххӕст кӕндзыстӕм сабыргай. Мӕ бӕллиц у ахӕм, цӕмӕй мӕнӕ фӕсивӕд куысты бынӕттӕ дзы нӕй, ӕмӕ цӕуыл, цӕмӕй сӕхи истӕуыл ирхӕфсой, мӕнӕ ӕвзӕр хабӕрттыл ма аздӕхой. Уый тыххӕй бацархайдтон, мӕхӕдӕг ӕй зонын, мӕ ма мӕ фӕнды, цӕмӕй иннӕтӕ дӕр базоной, хъӕдӕрмӕгимӕ куыд хорз у архайын, цы рӕсугъд дзаумӕттӕ дзы уайынц. Ремесло цӕмӕй сӕфт ма уа, уый тыххӕй архайдзӕн уыцы проектыл. Мараты проект хъуамӕ ноябры фыццаг къахдзӕфты акӕна. Ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕрмӕст кусӕнгӕрзтӕм ӕмӕ йӕхи хуызӕн фӕллойуарзаг адӕммӕ. Чи ма йӕ бауромдзӕн уӕд кусынӕй? Пелиты Сабина, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ.